Bonjour, bonjour. Ni umwanya mwiza ngarutse kugira tubandanye twigishanya ku bantu bakora future trading mu ma exchange kanaka, soit muri Binance, muri OKX, muri Bybit, muri Yobi. Okay? Turabire hamwe ukuntu dushobora kwikora neza. Okay? Waba usanzwe ukora future trading manuellement, warabonye ubuhombe burimwo, okay? Kubera ko ari isoko irimwo ico bita ama leverage, irimwo ibintu vyinshi bituma umuntu ahomba ariko akora manuellement. Nzanye inkuru nziza yo gukoresha Royal Q. Uriko akoresha Royal Q ntushobora guhomba muri future trading. Ukorera muri future trading uraronka amafaranga menshi gusumba uko uyaronka ukorera muri spot trading. Okay? Igituma spot trading ni trading principe yayo ari gura vyamanutse kugira biduze uronka inyungu. Ego urashobora kugura vyaduze kugira uko bigenda biraduga kandi byenga bimanuka ugenda uraronka inyungu kubera ko Royal Q idufasha gukora muri margin call. Okay, Royal Q idufasha ibintu byinshi cyane gukora spot trading atari holding. Ego na holding irikoresha ariko ugakora spot trading nk'umwuga kandi ukaronka amafaranga imisi yose uko isoko ikwitwara kose kubera ko igura ama position atandukanye menshi. Uko ifaranga rigenda riraduka ryo rimanuka, robe genda yaramwanga idandaza, kamanuka irangura, kaduze idandaza. Igenda bwa amafaranga kuko isoko igenda irifata kose. Royal Q rero idufasha kugura mu buryo bwiza cyane. Hanyuma rero muri future trading murazi ko spot trading isoko iduga 20%. Okay? 80% iramanuka. Okay? Rero muri future trading hariho sell, urashobora guselinga ugakora bimanuka. Uko isoko iramanuka ukagenda uraronka inyungu. Ego muri future urakora na long, ugenda urabiduga ukagenda uraronka inyungu kwa kundi nko muri spot ukora ariko vyamanutse ugaca biduga ukaronka inyungu. Okay? No muri future urashobora gukora vyamanutse biduza ukaronka inyungu. Ariko igice kinini gitanga amafaranga nico muri short. Isoko iriko iramanuka kubera iki imanuka 80% nayivuze, imanuka umwanya munini gusa umwanya wo kuduga. Okay? Rero wewe wahora ukora future trading ugahomba nuze ukoreshe Royal Q. Royal Q siyo yanalize isoko, si ikora trading. Royal Q niyo kugucungira, niyo kukugabanya, niyo kugukuriraho amalose wofita, niyo kukurinda gukorera muri cross, gukorera muri multi asset, gukorera muri one way mode. Okay? Royal Q iturinda ama leverage maremare ikayakoresha yisunze umutahe office kandi Royal Q irakurinda liquidation. Okay? Ibyo byose ni kubera Royal Q bituma muri future turonka amafaranga menshi. Hanyuma umushasha turamwigisha kwanaliza isoko kandi kwagusa byo gutanga amafaranga tugiwacu ntabirimwo mu kivandimwe, akamenya kwanaliza isoko, akamenya kwiha isinyare atari hamwe isinyare zitanga babandi bamwe babandi gusa. Umuntu no kumufoma kugira nafoma abandi amenye hamazomenyesha abandi. Okay? Rero hariho iyo umuntu ariko trading muri future ashobora kuko setting zikorera muri Royal Q. Royal Q wamaze kuyiriya na Binance, muga mu kuyiriya ntuyiriya ngo uyihuze na hakiya gice cy'amafaranga hariya muri asset, hariya muri portfolio yawe. Oya, Royal Q yahantu ntahinamenya. Wowe Royal Q yawe installa muri market mu isoko kuko ntizokorera akazi. Amafaranga yawe ntayikora ko ntayikoresha. Rero kwituma coin crypto kanaka genda ungurira iyi crypto muri short kuko wagize analyse. Okay? Twabikwigishije kandi iyo umuntu akiri mushasha turamwigisha atararonka ubumenyi buhagije ngo ashobore kuyasinyare, turamwigisha turamufasha kugira turamuha sinyare agakorera ku masinyare twamuhaye ababa bamaze kumenyera bamaze kwigako. Okay?
hanyuma rero nawe bakagenda baramwigisha kugira nawe azomye kwiha amasinyare yihe akore mu isoko umwanya wose. Okay, isoko ikiraduka acakorera muri sport, isoko ikiramanuka acakorera muri future. Okay, umwanya wose ko muri kwinjiza amafaranga. Ubu nta muntu yafise $100 ngo abure $20 hararana, uwo aba yabuze umwanya canke naho aba yabisemo negligence. Okay, nuko turabire hamwe rero amapair y'amakrypto ushobora gusanga atiyafisha muri RoyalQ kugira uyakorere ko ya tradingishe, ariko ugasanga muri Binance ariyo, ugasanga muri RoyalQ ntayiyafisha. Tuyajute ko rero ukuntu ushobora kuyajutako kugira amakrypto yose ari muri future muri Binance yiyafishe uyabone muri RoyalQ kugira ugomba kuyakorerako uyakorereko. Okay, hanyuma RoyalQ mu kuyikoresha muri future ubanza kuja muri Binance ukanza ukayizora crypto ugomba ukore, ukayigira isolated, ukayikura muri close. Okay, ukayikura muri multi asset ukaza muri single asset. Okay, ikakugirira ikakustabiliza ama leverage ukoresha kugira ntuje kuja mu ruhombo. Okay, tuyashiramwo hehe uja muri RoyalQ. Okay, umwese nibaze nta mutrader adakoresha RoyalQ, nawe abagomba kugira ama stress menshi. Tugeze mu isi ikoresha ama intelligence artificielle mu kumaximiza profit kandi mu kwirinda stress, mu kwirinda ibintu vya manuellement, tugakora mu automatique mugabo akaba ari wowe uyidirija kuko RoyalQ isi yaneze isoko, ni waneze isoko gusa n'umucunzi wawe abonye igeze ku nyungu wamusavye aca agusohora isoko, wewe nta kamaro ko kuja kuyigira nte kuyicunga. Hanyuma rero hinge tuja muri RoyalQ wajuteko aya makrypto. Okay, tugende aha kuri home, mwese murahabona ngaha kuri home. Okay, aha kuri home niho dushiramwo amakrypto tutabona muri RoyalQ, tukayabona kugira bikunde tuyabone tuyatradingisha. Ni kuvuga rero uja ngaha kuri manage, mwese murahabona, ugafyonda muri plus ariko banza kuja ngaha muri future. Okay, banza kuja muri future ukagira ugaselectiona future ukayemezamwo. Okay, uri muri future murayibona mwese, uri muri future ngaha. Okay, hanyuma uri muri future ugacuza ngaha kuri manage. Okay, kuri manage. Okay, ugacuza ngaha kuri future. Okay, ukemeza ugacuza ngaha kuri all ugaselectiona ana amakrypto yose abaye selectionye ayose ugiye gukora utayiwa yasizemwe ntayo wari kubona. Okay, uhejeje rero kuyaselectiona uca ngaha kuri add ukayajutamwo. Okay, murabona ayaje kujamwo, no kuvuga cengira ruturu ino hejuru, cengira ruturu ino hejuru. Okay, ngize ruturu rero amakrypto yose muri future cende yabona ayose n'amakrypto ushaka gukoresha muri future ni menshi cyane nta nayo woheza. No kuvuga isoko ya crypto yuzuye amafaranga no hejuru, hakenewe ubumenyi gusa na RoyalQ igufasha kugira nte kuyakwega no gukwata ama stress ufise. Mwabonye yuko mu kwajuta amacoin utabona muri trading yawe muri RoyalQ ko tebwa yaje utemwe uca ngaha muri manage. Okay, uca muri manage nayivuze, hanyuma ugaca ngaha muri future ugafyondako, hanyuma ugaca ngaha kuri all, hanyuma add. Nuko mubandanye mu nkurikirana kandi muza murabaza mudatahura. Sawa.